show a vha mbidzi mara thitshai ndo vhesa truthman nṋe tshavho tshibai kale ndi khou push nda na guy tshisevingadzo ndi ḽa fresh ne ai muledane thusibasa ndi khou phanda ndi sa rasi ndi mbagasi ya bagasi muledane gambani I swear muledane gambani I swear Churchman nṋe tshavho tshibai kale ndi khou push nda na guy tshisevingadzo ndi ḽa fresh ne ai muledane thusibasa ndi khou phanda ndi sa rasi ndi mbagasi ya bagasi muledane gambani I swear muledane gambani I swear Just Yeah, what's happening? What's happening? What's happening? What's happening? What's happening? Ndi Sandman Kim Rapper, aka Starcha Venda, aka Starcha South Africa. Ro dovha ra vhuya futhi kha iṅwe episode, episode 2. Now we have another guest. Last time ra ri na Shakil. Now we have another, I don't know uri ndi mu vhidze uri an icon or a legend or a living legend or I don't know. Mara zwine ho muthu o no ita i it's too much, man. Miṅwe ṅwana ri nga amba 10 hours ri khou amba. But anyways, Manana, how are you, bro? Manana mwana. Ndi sharp, ni sharp. Yeah, man. Yeah, man. So zwi amba zwori if now meter one, it's a big problem. Ri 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 ita uri Manana one yo Manana fhela. one. Yeah, man. So zwi khou ḓa kha mbudziso yo thoma because ish hu na zwinzhi zwine nda khou ṱoḓa ni vhudzisa ne. And please just be free to say to answer. A huna muthu nda ndi dzula ndi khou zwi amba na kha episode yo thoma ndo zwi amba arali huna muthu ane a ḓo feela offended afho nnḓa, please tsimani heyi interview zwino if you're not ready, ngori nṋe ri khou ḓo amba zwithu zwine zwa khou fhaṱa. If ni khou pfa uri ni ḓo vha offended, stop watching this right now. All right. Yeah, man. So let's start. A ri thome nga question yo thoma. I just want to get right into it. Uri ini sa Manana One, how did you break into the hip hop music industry? And then ndi vha ndi vhafhio kana ndi nnyi o ni thusaho uri ini ni break into the industry? Ri ḓivhe uri hu na muthu no pfi Manana One. Ya, muthu ane nga tori o nthuse to amba ngoho ti ndi Mizofil. Ndi Mizofil. Yeah. Mizofil ndi ene wa ita zwa uri vho ndi ḓivhee vhathuni. Vha representa kha vho Rita hanevha. Ya, na muthu ano pfi Manana ndi khou tea u shuma naye na mini na mini na mini na zwoṱhe. Ya, ndi ene muthu ane ya, o ita uri nṋe ndi vhe hone gemini. So then I only to sort of break into the industry. So it's funny because ndi tshi khou amba na Racha, I asked him the same question because I want to know uri zwine muthu avha zwone zwino zwi vha zwo bva kha certain person. It was funny uri ndi tshi mu vhudzisa uri Manana was the one. Yeah. Ari uri okay, ra ndi to quote zwe a to zwi amba. Uri ini ni nga repa, let's go to studio, ni nga imba ini. That ndi maipfi ori ini no ri khaye ini ni nga imba. Let's go to studio, you have what it takes. Ya, Racha ri tshikoloni nga 2011 ya. O vha na dzi nyimbo. A tshi rekoda zwi studio studio. A mpfisa, a vha khou mpfisa dzone. Nṋe nda zwi pfa uri hai man. U damanzi wa kona, u khou to shota man support. Na vhudza uri ke mufana wanga ari deso, ari ye RSR. Na quality da. Oh, RSR ndi cha studio chenye, by the way, for the people that might be asking Ndi themselves. studio cha Bamba Mphandi this one. Cha Bamba Mphandi. Yeah. Yeah, man. Shout outs to Bamba. Yeah, zwino ra record iṅwe track no pfi at the party. Yone track yo thoma ya Raja Kill. Yeah, na Bear Off. Na Kims. Yeah, ndi yone track yo thoma ya Raja Kill. Nda zwi pfa uri ya ndi artist ine o ḓiimisela wa kona na vhukoni. Zwino u nga si tshivhe muṅwe muthu. Arali ana vhukoni. Ana potential. Ya, a u tea u tshivha muṅwe muthu ana vhukoni. U nga si tshivhe muṅwe muthu. Ya, a u tea u tshivha muṅwe Yeah, muthu. man. I hope vhaṅwe vhathu afho nnḓa ni khou zwi pfa uri a ri litshe zwo tshivha talent. If muthu ri khou mu vhona uri okay, nṋe if ndi khou ḓi vhona uri maybe ndi na a studio, ndi nga phusha iṅwe artist. Kha ndi litshe u mu ima phanḓa. So like, and ndi khou takalela uri ine a ni ngo tenda u ima. And right now nga 2021 that guy is still popping. And I feel like arali o kona u amba on camera uri ndi ini, I feel like zwi amba uri the guy really respects zwine no mu itela. Because vhaṅwe vhathu vho itelwaho they don't even mention vhathu vha u tou fa ri songo ḓivha. Ah, u vha na ndi pride. Yeah. Sometimes, ndi pride. Na nyango ai thi ḓivhi uri no ri ndi pride tsha zwa Yeah. songo ḓi dzhiela nṱha, songo ana muthu ane nga bvela yeṱhe zwa Yeah. shangoni, ana muthu ane nga Ana nga tori A ḓiimisa, eh. To ḓi thusa tori nṋe ndo bvela ndi ndoṱhe ana mu Ahuna muthu. vhona mu tshanḓa tsha muṅwe muthu. O pangaho tshanḓa uri zwithu vho zwi tshimbile nga Tshimbila nḓila ana muthu ane nga tshimbila yeṱhe. You will never walk alone, man. Yeah, man. So, okay, let me just go on to the next question, man. Ndi nyago u ḓivha uri dzina ḽo uri Manana Wani kha ini ḽi amba uri mini, na uri like zwi tshi sa artist thi hezwi zwithu ndo no zwi vhona kha vhathu vhanzhi uri vhathu vhanzhi vha vha na vhukonḓi no ḓa na brand name kana stage name, mara vhaṅwe vha a tshintsha. Hu na vhathu vhanzhi vho no tshintshaho madzina, o thoma a tshi pfhi mini mini nahone ho ediwa kana o to subtractiwa ḽiṅwe ḽi ḽeḓere kana ḽiipfi, mara Manana Wani nṋe ndi khou amba ubva tshe nda ni ḓivha uri ni kha ḓi pfhi Manana Wani na zwino 2021. Iḽi dzina ḽa uri Manana Wani ndi amba mini nahone ḽo Manana how did you compose it? Manana stand for future. Manana ndi dzina ḽa nga ngei vho Spain. Spain. Europa, ndi madzina a Europa aya. Ḽi amba uri future, tomorrow. Oh, matshelo. Yeah. Manana future. Yeah, Oh. One stand for peace and love. Oh. Zwa zwine zwa vha zwi khou ambiwa nga upfi mini one, like so zwi amba zwori zwi amba uri one yo imela peace, unity and Unity. that kind of thing. Yeah, man. Okay. Zwino Manana ndi dzina ḽine ndo bva gai, ḽo bva Bolani. Ya ndo ri nga ṅwathu no pfi Mukhethwa Dzivhani. Pfi DD yathu. Yeah, shout out to Mukhethwa Dzivhani. Ya, Yeah. ya ri nda kana na nyama ndo ri nnyi kana ana muthu ane a tshi mu favor badi ka phela dza tshidina badi. Yeah. Wangu nga tsho tshifhinga. Mm. Nda ṅwala dzina ḽi si ḽone hafha. Manga thoma nga ma. Ngoza Yeah. a thi namba ri ai. Ndi pfi Manana. Mm. Manana ndi mini na? Eh, na ngo ḓi vhudzisa uri Manana mara Ah, zwi amba mini. Manana. Ana zwi dzhia tshifhinga uri ndi zwi Ndi zwa ṅwaha ufhio? When was this? Na ndi zwithu zwa vho 2007. It's a long time, bro. Yeah, zwino nga It's a long time. I think na ndi that time na ndi primary. Yeah, one zwino heḽo ri one. Yeah. Yeah, one yo bva kha uri ha khou rekhodiwa nga track no pfi Tshivenḓa tshi re maṱo a vhona vhathu. Yeah. Ri ya connection. Yeah. Yeah, na Mizo Phil Tshinthilaza Khulufhelo. Yeah. Yeah, zwino film one a khou ita yone intro no pfi intro. Yeah. A ri Mizo Phil Khulufhelo Tshinthilaza Yeah. Manana wa. Oh. Hu si one. A ri Manana wa. Ah. Ah, zwino Bamba tshi pfula luimbo. Bamba a ri Manana one. Oh. Ah, nda vhona uri a zwi shabi zwithu. Ai. Nda zwi dzhia. Vhathu vha vha khou create, vha khou create the one vha sa zwi. Eh, nga Wow. zwi to ralo zwino kana mara dzhia okay, zwithu zwo dzula zwi shabi. So Phil na Bamba ndi vhone vhene vha orchestrator one. Ya one ndi bva kha Phil na Bamba. Ya Manana i bva kha Mukhetho dzina. Kha Mukhetho. So vhathu vha three vho influence uri dzina ḽaṋu ḽi fhedze ḽi khou pfi Manana one. Wow. That's true. Mathanga ende mathanga a zwi ḓivha zwa uri ndi like vha zwi realize uri ndi vhone vhene vho create iḽa one. Kana vha vha khou sokou tou zwi ita uri Manana one. Muthu ane khamusi a nga to zwi realize khamusi ndi Bamba. O a tshi ita iḽa one. Eh, a tshi ita Mara iḽa Mizo a one. tshi ri wa, I don't think uri Ah, a so tshi zwi dzhiela a nṱha uri, si amba, khou ita just, a khou sokou amba. Mara vhone no no zwi vhea zwo no ri Manana one, hu na zwe vha amba uri maybe a vho ngo zwi tsha zwi A vho ngo humbula. tshi ita, ah, a vho sokou shuma. Oh, the bugger. Ah. Okay, bro. Let's move on. Let's move on to the third question. Yeah. Ri ngo ḓivha zwo ri he muna u amba ngo sa artist ndi tshi khou ni sedza throughout the years, ne. I saw you uri na ni khou move from one record label to another. Ngo kha artist dza hip hop vha Venḓa thi. If ndi tshi khou zwifha kombela uri ni khakhulule. Muthu enda vhona sa khou move from one label to another. It's you, bro. U tamba ngo no muvesa kha label nnzhi blind. I don't even know if ni tshi nga dzi vhala, but just to name a few, I think ndi Masana na SMedia na Manyisa Records. Yeah, company dzine nda to dzi shumela zwavhuḓi vhuḓi. Yeah. Nda to shumela thoma na Madhouse. Yeah. Yeah, na Madhouse. Yeah, ndo shuma na Madhouse. Tshi bva Madhouse ngari ndi SMedia. Yeah. SMedia nda ri Manyisa Records. SMedia ndi ile na tshiri SMedia. Yeah, yeah, Because you yeah, Musa you Shivambu. really push that thing, bro. Yeah, man, yeah. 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 Bva hanefha ndo mbo ḓi ri Iswe. Yeah. Yeah, Iswe ndi ya Maglekera hafha. Yeah, vho Maglekera. Yeah. Hafha huṅwe vho Masana nda tshi to nda rekhoda. Yeah. Vho Rasana nda tshi to vha crew. Ri tshi to rekhoda, vho Connection ra tshi to rekhoda. So as I don't need na a re zwa- sa re ya isi label ya tshi to vha crew. Ah, Ya vhathu vhene vho to ṱangana vha na Yeah, talent na equipment. ya tshi to vha crew. Okay. Zwino uri ndi move thi. Eish, it's challenges like kharali zwithu zwi tshi khou thoma u konḓa huṅwe. U nga si tu And hezwi zwithu before ni tshi dzhenesa khazwo thi, I feel like zwi important. Huna muimbi afho nnḓa ene ndi a zwi uri u ḓo vha khou vhona heyi interview a siho kha label, a tshi khou ḓi tou starter out. So if na vha ni khou withhold iṅwe information ine maybe yori why no bva kha label nkene, even if you are not mentioning names here, hedzo dzi label, mara ni tshi khou tou amba uri ndo bva ngori maybe nda ndi tshi khou farisiwa nga heyi nḓila, kana zwithu zwanga zwa zwi sa khou bva, kana mara na musi ni sa khou amba uri zwa zwi khou itea kha label ifhio, but just u tou uri muṅwe muthu a vhe a khou guda, cause zwi important uri ri vhe ri khou teacher at the same time ri khou zama u vha protect na vhaṅwe vhaimbi uri yo guys, ni songo sokou gidimela u ya hafhaḽa fhethu. Ah, kha dziṅwe dzi recording label, uri ndi bve, ya tshi nṱoḓela dzi gig ti ra vha hone kha dzi poster, mara uri ri badeliwe, mana zwa tshi konḓa lune ni vhona ro bva so vhusiku, ri tshi vhuya nga matsheloni ono a thina tshelede. Mara ni Ndi khou khou tea- perform. Muna ndi mulwane, ndi khou tea u renga vhurotho mamuna, ndi khou tea ndi khou tea u ḓi rengela something mara uri mini, a thi ngo vhuya na peni. Nda pfha uri zwa zwithu, na fhethu ahuna hune nda khou ya hone. Ndi nga si takalele u sokou pfhi ndi khou dumisiwa. Ni khou dumisiwa. Ndi sa khou ḽa. Mangwana nda mbo ḓi move on. Zwino kha dziṅwe, mafhungo manzhi, kha dziṅwe dzi nyimbo dza tshi to Dza sa dza sa bvi mangwana lune, And nezwo zwori zwi amba vha uri album yanu heiḽa ya vhutshilo, which we were gonna talk about, mara murahu, like phanḓa ngei heiḽa album, I tried u i searcha kha dzi internet na mini, even the time after you left that label, I think nani Kamanyisa, right? Yo bva Kamanyisa. Yeah, bva Kamanyisa. Yeah, I tried searching it. A thi khou i wana fhethu. I don't know uri hu khou itea mini. Was it Ah, removed i ḓo or vha mara hone, i ḓo vha mara a ndi ḓo ambesa zwinzhi nge hezwo zwithu ndi tshi swika kha heiḽa question. But I feel like isani phanḓa ndi so ndi na zwino ni khou amba zwone before I jump on to the next one, man. Because it's very important zwizwa zwone ni khou amba. Ndi zwone zwithu zwine zwa ḓo vha zwi khou educate muṅwe, because u dzhena vhathu vhanzhi vha khou saina, vha dzhena kha dzi label. These days zwo saina dzi deal na mini, ndi vhona uri a zwi tou vha important ngoralo. Necessary. It's like back in the day. Muthu a ḓimisa, ndi vhona uri muthu kha to ḓimisa. No, back in the Ndi days vhona zwa tshi zwi ḓo tshi vha- konḓa. ndi hone tshi ḓo achieve dzi goal dzine a khou dzi ṱoḓa nga tshifhinga tshine a khou A khou ṱoḓa. ṱoḓa tshone. Ngori zwo thoma u lindela u itelwa mini Nga muṅwe nga muthu. nnyi na mini. Ndi vhona uri Ndi challenge. Ndi challenge lune ndo fhedzisela no nyama. So zwi amba zwori you are not gonna sign any contracts in the future? Yeah, thi tsha saina tshithu. So ani tsha, you're just gonna go independent? Thi tsha saina, ndi sharp. Ndi pfha uri till like, ndo no ḓi shuma, dzina ḽanga ḽi vho ḓivhiwa zwino, mara ndi pfha uri thi thu swika hune nda khou ṱoḓa. Ndi ḓo swika nga tshifhinga. Ndi vhona uri a ndi tou tshimbila zwavhuḓi, ndi si tsha gidimesa, ngori nda gidima ndi ḓo balelwa u vhona uri hu khou ṱangana mini. Zwino ndi khou tou tshimbila slowly but sure. Ndi ngazwo ndi ḓo- So you just take it one step at a time. Zwone zwavhuḓi, ndi pfha uri no vha mulwa, ndo no vha mulwane lune a tsha tou gidima zwithu ndi soko uri ha pfhi mini mini nda wela. A thi tsha vha muthu wa so. Yeah. Okay. Muthu wa so. Okay, just to get to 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 to, to get back to the next question. Ndi khou ṱoḓa ḓivha uri back in 2014, zwe ra ri khou amba ngazwo zwino, no bvisa an album yo no pfi Vhutshilo, ne? And u bva tshe na bvisa heiḽa album, ni nkhakhulule if I'm wrong, Yeah, man. A ni thu bvisa iṅwe album, and I wanna know uri why no bvisa album nga 2014, now it's 2021, I mean, you haven't dropped anything. What are you keeping us waiting? Maybe ni khou nyanga u thoma na ri lindedza for tshifhinga tshilapfu. Why hu khou itea mini? Ndi na experience tsha hezwo zwithu. Album a si mafhungo sokou pfhi ri khou recorda album, i rekhodwa studio tsha quality. Album i nyaga tshelede, album i nyaga marketing. A si mafhungo uri ndo recorda album nda ḓa nda dovha nda nifha nga mahala futhi lune a zwi tonga ndi khou tamba. Mazwana zwi vha ndi khou borolowa. Zwino album vhathu vhanzhi a vha tshi ṱhonifhi tshithu tsho no pfhi album. Artists dza bae dza ḓovha dzi na dzi album nnzhi. Like vho Bamba, vho Khulufhelo, Khulufhelo na nthihi. Yo bvisa 2013. Vho Khulufhelo, vho nnyi, vho Felo na ana mbili kana ndi mbili zwezwo. Mara a ḓo vha no recorda nnzhi. Ya, dziṅwe dzi EP ri EP ri Ah, EP ah, EP zwi amba zwa uri I feel like una ile ya EP ya African Dream na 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 Bobby. na mi The Mizo Feel. I think una tharu. Feel I think una na The Mizo Feel album. Yeah. Zwino zwino Yeah, mara right. It's Ah, not- vha ḓo ḓo vha vha na nnzhi na nṋe nda ḓo vha ndi na nnzhi mara ndo dzula ndoṱhe nda zwi vhona uri hai man album a i khou nyaga hezwi zwithu, album i khou nyaga zwithu zwa quality. I khou nyaga ina hu na tshelede. A si mafhungo zwa ndi khou bvisa album nda soko rekoda studio zwa kana ndi album. No man, vhathu vha lone vha ḓo thetshelesa na siko ri ya vha thetshelesi, vha thetshelesa vha zwi pfha uri tshithu a tshi na quality. Tshi na quality. Tshithu tshi na A wo ngo quality. investiwa. Hai, ngozi vhana ndi nga si gene tshithu and ahuna na ḓo vha ni khou ya hone. Ri invest and So you're just waiting for Yeah, equipment yeah. na supply na Don't- sa financial support ya Yeah, right uri ni ya ṱoḓea studio zwezwo. ni ite album. U ṱoḓea zwezwo. Guys, A si I mafhungo just- zwa u bvisa album. Yeah. Album a si khou pfi ndi khou rekoda studio tsha hayani. Ndi album. Hai ma, a ri bvise. So arali ha ḓa muthu a ri manana wana I saw you mentioning ka interview on the Standard Show uri ini ni the reason why ni sa tou fha iṅwe album ndi ngori you're still waiting for equipment ya quality. A ri no manana, here is a check of like 100K. Ni nga ya studio na ri fha album. Yeah, ndi nga record album. Vhathu vho pfumaho, please. Na musi nda sa ḓi amba dzina, I'm gonna leave his numbers in the description. Ndi khou tou humbela mina u bva 2014 na munna. Ndi nga nḓila ine na vha ni khou rwesa ngayo thi. Okay, kha Asuri kha a zwi- heiḽa album thi. Yeah. Okay, no, you can say what you A ndi want khou to humbula, say a sori a before. zwi ḓi zwa album. Yeah. Zwi a ḓa. Yeah. Mara ndi to litsha. And reason yo ri ni litshe? Ndi vha ndi khou vhona zwezwo uri khou ṱoḓa ndo ita mistake nga album ya thoma. Ya vhutshilo. Ee. Okay. Ah, ndo rekoda ngei na ngei na ngei na ngei na. Yeah, I remember huna tshifhinga tshe I was talking to you, I think it was on Facebook. Ni tshi khou mbudza uri ni Pitori, if it's not Pitori, it's Ah, Joburg. Pitori. Ni khou na Na ndi Pitori. ndi tshi khou ṱoḓa nda khou ṱoḓa album na ri no a i thu bva mama ndi khou shuma ndi khou dzula Yeah, na- hanyi a thi tsha dzula Nda khou dzula Thanyani Mphiwa. Eh, you were chilling at a crib, a certain crib ya mu ni tshi khou mbudza ni khou record. Nda vha ni khou ri a i thu bva mama a u printiwa na dzi CD na. Nda tshi to mova ndi tshi ya vho Jozi. Mara why na ni tshi khou i recordesa fhethu fhambano ngonani kha Manyisa? I mean, Manyisa na studio. Oh. Eh, Okay. Manyisa na studio mara it's soko Manyisa mara mina. Aina studio Eh, like uto nisa ga. okay. Fana na SM na SM media na. Yes, studio. yes, na as fana na Yeah, zwa na zwa ya tira. Eh, Yes, ni ana studio. Eh, una studio Oh, oh, okay. sharp. Zwino Okay. no SM media na vho unisa ga unisa masana. Masana ndi na wa for me. Na quality. Oh. Unisa masana ni badela studio. Oh. Treketa mina. Yeah, record iyo. Yeah, masana ndi na no fhethu nene nga bvisa album. Na izwe. Ndi pfori ndi hone fhethu ne. Vha ya ḓivha production. Production yavho is ready. Eh, ndi hone fhethu album. It's ready to compete on a national Ari ambe level. ngoho ndi hone fhethu album. Yeah, ha vele hayi. Ngongwana. Semeklekere na musi tshi to pfi mini thi ka equipment the guy has the quality ine i ya tenda uri ni compete na vhathu vho no nga vho AKA na vho Kes. Nda khou ḓi shuma mara makelekere mara eish miya wanga khou tou tenda zwavhuḓi uri ndi to rekhoda dzi toba mara ndo no phusha dzi nyimbo dza baya. Angi ya izwo. Ah, yes, ndi- So like hey, nṋe ndi ḓo zwi amba mathomoni nda ri I'm just gonna throw it out there uri ni tshi ri muya waṋu wa sokou tou tenda, what do you mean? Cause nezwo zwi dangerous nga mini? Hu na fene ine ya ḓo vha i khou ṱalela hafhaḽani ine i nga humbulela zwiṅwe zwithu zwine ini na wana uri na zwa khou amba hezwo. Ni khou zwi vhona? Cause I feel like ni just, can you just elaborate uri ni tshi ri muya waṋu wa u sa khou tenda zwavhuḓi u rekoda uri nyimbo dzaṋu dzi bve dza Ndi khou rekhoda izwo. mara uri ndano ndi tshi thoma. Yeah. Ya, muya wanga khou ri ya zwino ri khou shuma Album. Album zwino ri khou shuma album. Mara zwi tshi vho ḓa vhukati nda pfa uri hai man no ndi bva kha zwezwo album ngo vhona dziṅwe dzi tshelede dzi nyana. Vhona uri hai man eish. It's not. Eh, ri nga ahuna a thi khou vha na way forward ya shango ndi tshi vho ḓi fhedzela tshifhinga ngori eh, ndo no gudesa ndo no itesa mistake a tshi nyago ndi khou nyago ita mistake miswa. So A tshi anga mistake ya kale nṋe uzwana. Yeah. Zwino wa u vhona zwithu zwa sa khou tshimbila zwavhuḓi. Mara ndi nga ita nthu ndi nga i record mara Yeah. zwo ri i fhele na ṅwavo no man. Ah, Mana next ngori year. amba ngoho ani artist ine ni tea u vha ngo fhedza miṅwaha minzhi ngo rali ni sa khou fha vhathu album. I'm just thinking about fene yaṋu khulwanesa uri U bva 2014 oto a nga vha a tshe a khou ḓi thetshelesa iḽa album. I know uri hu na muthu ane a nga vha o to vho ḓala badi. One album, I mean, I vhuya uri ni vhudza uri ndi zwone zwine na khou ṱoḓa u humbulelwa zwone na khou amba uri uri Manana o ri fha vhutshilo album, one album. I mean, your talent, I feel like it's greater than ndi khou amba uri eish no fhesa vhathu album muṱuku. Ndi ḓo ḓa album album ya vhuvhili ndo nyaga tshi tou vha na quality sharp. No to vhori a thina tshelede, if na na tshelede na tshi nga ni ṅwalela check na record album kha studio tshine na khou pfha uri tshi best. Mara u to amba ngoho heiḽa album u ya vhona ndi khou amba uri hu na iṅwe track kha heiḽa album hafhanoni ine ipfhi vha songo lini. I'll get to that song kha mbudziso ya vhu-6, but let me just go to mbudziso ya vhu-5 before I go there. Ndo mbudzo, as an artist in you have done so many collaborations ti and no no putesa on vhaimbi vhanzhi kha nga maanḓesa kha hip hop ne na kha dziṅwe dzi genre, but mainly nga maanḓesa kha hip hop. Ndi foni yaṋu? Oh, okay. As an artist ti I feel like no no itesa collaborations nnzhi blind, and you've put a lot of hip hop artists on, and I feel like hu sini kha kha hip hop fhedzi na kha dziṅwe dzi genre no no featuresa vhaimbi vhanzhi vhene maybe arali a songo featurwa nga ini rather ri sa muḓivhi. So I wanna ask uri ini kha ini zwi important uri ni vhe ni tshi khou collaborate na muṅwe vhaimbi, nahone ni tshi zwi zwi dovha zwa vha important uri ni vhe ni khou putha on vhaṅwe vhaimbi na sa ini ni artist? I mean, is it really necessary? Ya, ndi zwa ndeme uri u bveledze vhaṅwe vha vhaimbi vhane vha khou ḓa nga murahu, ngori ndi pfha uri na nṋe ndi to ndi to thusiwa. Ndi zwone zwithu zwine a zwi zwa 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 thoma u ḓa muhumbuloni wanga uri kharali wo to thusiwa nga vhaṅwe na yo thusa vhaṅwe uri nawe na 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 zwithu zwau zwi tshimbile, zwi ḓo tshimbila. So ini zwi amba zwa uri ni ana a sa khou ṱoḓa u kwanya vhaṅwe vhaimbi vha re fhasi a thi tu vha na muya u kwanya. Kharali vhathu vha tshi ḓi pfha vho dzi nyimbo dzanga dziṅwe dzine nda vha ndi khou amba zwithu zwine a zwi khou a zwi khou tou fhaṱa. Ndi muthu na nṋe ndi a ndi a ndi a vhaisala, ende vhathu vha vhona uri nṋe ndo lugesa muthu ane thi dini, ndi a dina. Hu tou vha uri vho a thi tu funa zwithu zwine thi funi u vhaisa vhaṅwe vhathu, ngori na nṋe ndo aluwa ndi tshi vhaisiwa, you know. Zwino ra ṱhonifhana ra shuma roṱhe, ndi pfha uri ndi ndi yone goal ya ya ya, ya muzika wa hip hop ya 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 Venḓa. Ngazwo zwino u thusa vhaṅwe vhathu ndi pfha uri ndi zwone zwa ndeme. Nṋe ndi ndi thusa muthu ane nda pfha uri u khou kona. Okay. Yeah. Oh, so ni thoma na speculator talent na na vhona zwo ri I think this is worth my time. So ni pick zwi tshi ḓa khori ni collaborate na nnyi kana ni thusana na nnyi? Yeah, nda vhona zwa uri muthu una potential ndi pfha uri O sa zwe zwa itea kha Ratsha. A tshi ri like the guy said, nṋe a ndi na potential, ndi nga rapper. Zwa straight Ndi nga imba, yeah. khou kona vhona uri a ndi ite something. And then ni right, mama. If hafho wa America, I feel like you ndi nga ri no discover like a Drake, cause ro amba ngoti I feel like na ini ni proud uri dzi milestones dzine ola muthu no dzi achieve. I feel like ni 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 proud uri yo I was right nga nga iḽa decision yo ri munna, I think he has what it takes to be relevant. Tshiṅwe tshifhinga riṋe vhathu vhone vho bebelwa upfhi vha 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 thuse vhaṅwe vhathu, ri vha ri songo ḓo uri riṋe ri ri vha dzi superstar. Ni shaine. Mungwana ri vha ri That's wisdom. Ri vha ri songo ḓela hezwo. Yeah, you know your path. Ri vha ro ḓela uri mara zwi ḓo zwa uri at the end Ni heal zwavhuḓi vhuḓi, ini ni heal uri muṅwe muthu a climb. Ndo bebelwa zwezwo maki, zwi zwi bva zwi bva kule, a zwi ngo thoma muzikani. And kha hip hop zwi a konḓa. You know, hip hop is a very competitive industry. It's a sport, it's but kha hip hop ho ḓalesa dzi beef na dzi competition na mara uri ini ni vhe ni tshi khou help out dziṅwe dzi artist, that hezwi zwithu zwi a konḓa mama. Ndi tshi khou judging from what I've seen. Love is a gift. To bebwa na lufuno, muthu to bebwa na lufuno. Mara ini ni khou ntakadza uri ni a kona u help out muṅwe muimbi na musi ni so sa artist maybe ni sina equipment yaṋu, hu na muṅwe muthu a re na studio na zwithu zwoṱhe zwine a nga pusha artist, but u vha a khou mu kwanya. Mara ini just imagine uri maybe arali na na the full package, ni na studio, ni na mini, ini ndi vhona unga ri na tshi nga vha na no tou thoma na label. Ya mafhura wala sina khale ke. Ya. That saying is right. Ngori emana no no pushe no no collaborate na vhaṅwe vhaimbi man. Collaborate I'm sure vhaṅwe vhathu nga no ndo vha hangwa. Ngori ri khou zwo ḓalesa muhumbuloni na zwithu zwine zwa kha ḓi to zwine zwa kha ḓi ḓo itiwa in future ndi hezwo zwo ḓalesa. Ndi muthu ane ndi dzula ndi khou plan, ndi dzula ndi khou dream. A thi shavhi u challenge, a thi shavhi u challenge nga tshithu. Ndi funa challenge, challenge dzine dzavhuḓi. Dzi a fhaṱa. Yeah, hezwi ni tshi ri a ni shavhi muthu na luṅwe luimbo nda khou lupfa ni na Ratshe ni khou amba uri a thi shavhi muthu. I think no ri muzika ndi ndwani na ri a thi tsha tamba na vhana vhahulwane. I don't ndi kha lufhio. I think oh, I think it's a previous song lwa zwezwino. I think lwa lu kha project yawe ya Tshikwatudzi. Ndi Tshikwatudzi heiḽa ye ra i launchela Jerusalem. Yeah. So ni tshi ri a ni shavhi muthu, yeah, I feel like na kha lwonolwo luimbo na ni tshi khou amba Ya, u shavha muthu. Ni fearless. U shavha muthu zwi a ndi ḓi ndi ḓi retshela tshikwekwe. A ndi u shavha muthu kha vhutshilo. Ndi u shavha dzha vhone vhone sikaho. Muthu a shavhiwi. Na ḽiṅwe ḓuvha na hanefho nnḓa vheiwe dzi artist dzine dzi khou ḓi songo shavha muthu kha vhutshilo. A u shavhi muthu, vha ni munna wa vhukuma, you know. Na shavha muthu. Zwi vha zwi khou dina. So na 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 back down zwi amba zwori probably you shouldn't be in the hip hop industry. Hip hop ndi zwa hip hop ana peace. Auna peace ka hip hop. Ndi zwi ḓivha zwa there is no peace there. So auna it's dog eat dog. Auna peace. Auna peace. Yeah, good. Yezwo funa peace. Ndi mazwi, it's nice. Zwi ḓi fana ningei kha vho gospel na a huna peace hafhaḽa fhethu. I vha peace kha vhathu vha nnḓa vhane ndi khou vhona gospel ndi mulaedza ndi khou amba zwa Mudzimu mara uri dzi a vhuya a huna fhethu hune a dzi vhuye nga maanḓa hip hop ndi yone number one hune vha to sumbedza nda vha zumbi hip hop dzi a vhuyesa nga maanḓa too much. Yeah man, okay, let's move on to question ya 6 ele nda khou amba uri nda khou ṱoḓa u vhudzisa nga nga u luimbo. According to nṋe thi this thing a si zwithu zwine nda khou tou ndi zwone. Khou tou amba according to muṅwe muthu ndi nga ḓi mu vhidza a ḓa amba luṅwe luimbo lwa different. But according to nṋe u bva tshe nda ni ḓivha as an artist, I feel like your biggest song and na luimbo lune nṋe ndi tou lu funa personally ndi Vha Songo Lila ni na Fees. Ndi nga ngo ḓivha uri like what went into making that song na uri message yo re behind that song ndi uri mini? Na khou zama u ṋea vhathu message uri mini? Nayo nda khou ṋea vhathu message uri kha vhutshilo a u give up kha ri zwithu zwi khou konḓa nga tshetsho tshifhinga. And kha ri u kha nyimele ine i khou konḓa, konḓelelani vhanna, konḓelelani. Then houḽa message wa khou ya kha ma old lady. Yeah man, nda khou ṱoḓa ni tshi dzhena nga hezwo because ndo pfa dzi mama nnzhi hafha. Dza khou Na kha vhuyesa. Mukegulu wanga ndi muthu ane nda vhaaluwa dzi tshi vhuya nga maanḓa and vha tshi vha tshi dzhielwa fhasi vha tshi nyadziwa. Mara nda ri one day vha ḓo pull up vha vha nṱha. Ngwana zwo itea hezwiḽa zwithu a vhathu vha tshi vha nyadza vha vho guda zwithu khavho na musi ngwana vha songo lila ndi concept ine yo ḓa na fees. Oh, yo ḓa na Fees. Fees, by the way, is he an R&B artist? Ndi R&B ka ndi pop? Is he doing pop or R&B? R&B na R&B. Ndi vho Chris Brown. Yeah, ndi vhathu ndi vhaimbi thi. Okay, so ndi ene o ḓaho na vhuko. Yeah, ndi ene o ḓa na vhuko tsina ka dzi bibi zwo ka ḓi shumisa. Yeah, black. Nda khou ṱoḓa amba zwone. I remember SM Media uri ya itshi ni fara sha. I remember by the time in SM Media, I think we were using a BlackBerry. If I'm wrong. If ndi wrong, but if ndi wrong ni mbudze uri a si zwone. Ndi zwone. I think na khou shumisa. That's why ndo ri that label I don't understand. Ila label It's an artist. Label label. Why would you run away from a label ine i khou ni fara nga iḽa nḓila? Ai ai, dzo vhuya ngori eish. That. Hafhaḽa fhethu anda ndi ndi kanana Yeah. SM Media. Yeah. Zwino ho vha na jealousy and muzikani hafha wa hip hop ri khou tshila na vhathu vhane ri bva miḓini sa fani. Vhaṅwe vha ita zwithu zwavho ri ngwana. Zwino zwa zwithu nṋe ndi tshi zwi wina zwo dina vhathu vhanzhi. Zwo zwo vhaisa vhathu vhanzhi uri mfetu ko And no zwi wina holoni, if I'm not mistaken. I was not there. MC hu rita na malondolo. Hu rita na malondolo. I was not there, but I saw. Ala rita. I saw the video. The video. I think it was quite on Phala Phala. That thing was big. Nah, too much. I remember. No. You received some prizes. That's what we call that label here. You can. Ah, this one. I'm That's why you come. Why would you walk away from? The operator. Label kwamba like stable chana ilati if none musa chibambo ufuna ndo ondela nne ende simuvenda ndichitori ndi Mutsonga. Yeah, nda domangala muvenda uri aro it was true. We all know the labels za vavenda. Vamwe vho umulori dzimwe dzi labels azivisi nyimbo. Yeah man. I record the protect abo the record labels. Ngasi yambo ndi ifyo mara. Personally I know a certain label and never venda ine. Nyimbo na record ngi Ivy. Ah ne Ivy. No ri. Mashudu khaye a why asa bis. Mashudu zwa zwa na na chiva. Ya na ine anga azwini chibule. Asikumanga zwa siko zwa ima. Ngomana. Zwino khare mashudu akhaye ine zwa zwa no ri ini na mando ri mo star ndi kona mu vheya fhala. Na wana siko. Eh and ni tshi ḓo zuri ndi nga ndi na manda ndi na equipment ndo fhelela. Zwoṱhe ndi na zwoṱhe na mara ina sa zwiita. Eh mdzima singwana maki. Eish. Mdzima singwana no. Mara zwi right mama. Zwi right khaye. Na sathane wawe, you know. Muthu onoyo wa so. Mara ni vhona ungari izwi zwithu zwine vhathu vha so vha dzi label vha vha khou kwanyeledza dzi artist. Ni vhona unga ndi zwone maybe zwine zwa ita uri dzi label dzavho dzi songo aluwa. Because I think artist itshaluwa na label. Arali u khou pfi Makhadzi u kha if you mean Open Mic Productions, Makhadzi when she grows the label grows. That's why because SM Media na bela side yo. Nazo zori vhathu vhothe vha Venḓa vho ḓivha SM Media nini. Every song SM Media. It was starting to get into our ears or SM Media. Vhathu vhanzhi ḓivha phu yo phusha vhathu vhanzhi. Mana ine na no ifara. Ina bela label no iphusha fhira. Yona of course ya khonifa zwi. Ela label yo phusha na ma African Dream ya field. Yeah, ya field, yeah. Mara ngo iphusha. The reality. Oh ndile ina muthu wangu tipo muthu wangu. Yeah. Ela thiyo panga tshanḓa fhala mara ulango iphusha. So na mafhungo uri dzi label dza dzi khou kwanya dzi artist. Ah, ngo iphusha. Kana u vhona zwiṅwe zwa side. Okay. Mbiluni yawe uri vha ṱangana mini. So according to ine mara ni atendana ne kana ima wrong. According to you, do you think uri vha songo lila was your biggest song? Because never one could come and it's your biggest song. No ita luimbo lo nanga Dear Mama. You know how Dear Mama uri lu relevant na. Abe una vhathu vhane vangalila vangalidzela miyavho lu luimbo vha songo lila. Vha u khuthadza vho miyavho. I feel like na vhathu vhane 100,000 vhane vha nga relate na ine afha Venḓa. Ngori lu. Ngori luimbo abe nda tshi lupfa kha Phala Phala. If ndi kha tshikoloni nga matshioni ḓuvha. He mona hezwo zwithu zwi a kona. Hela uthi zwi tshi ḓa kha u isa ila album vhathu uri vhathu vha ḓivhe uri na album. Yeah, I love to cham. Tshepo Manyisa. I know uri ndi nga vha ni tshi. Tshepo Manyisa. Yeah. Ai, ari mina ila thuri. Tshepo Manyisa ḓa nga murahu. Tshepo Manyisa go pusha bamba. So Manyisa asiya Tshepo Manyisa. Manyisa Records. Manyisa Records ndi ya Manyisa. Yeah. Ngwana SM Media ndi ya Musa. Ngwana so vhutshilo yo bva gai? Vhutshilo bva ka Manyisa. Oh. And Musa na Ntuti. Musa na Manyisa waso. Oh, ndi vhangana. Manyisa thoma tshi khou shuma nga Manyisa mo ḓi bva thoma. And Manyisa le brand ka mini ka marketing. Mina ndi tshi khou tshikoloni nga matshi. Nga museve ya tshilwela at a certain time. Yeah, mara chat. So u shumela mini? U tou vha na label fhedzi. Yeah, tou vha na label fhedzi. Because when I want to radio manager Univen in a Musa, do you know the guy? Because I saw Chinepe ka Facebook ya ngene ku interview Univen. Chamrao. That music compiler wa Univen. U pfi Musa. Musa, ndi a kuhumbula Musa. A si houḽa a ri khou amba nga ha Musa. Hai. Mara Musa ni a nḓivha Houḽa Univen, yeah. Ya, houḽa Yeah. Standerk zwino. Na heiḽa out thi kha radio station dza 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 community radio station vho Choice, vho Choice nahone yo ḓa zwino, vho Mbe yo ḓa zwino. Univen I think is the only old one. Maybe na Nzhelele, I don't know about Nzhelele. Ah, Nzhelele, ah, Mara Univen ya ngei Univen murahu. ndi yone, ndi yone. Yeah, heiḽa out Musa a i valeli vhaimbi vha tshi ḓisa CD. Yeah. Ya, yo ri phusha. That guy i a vula vothi ḽa Univen. Ro phushiwa. Na interview ya ngei ni nga ṋama na to rengo i wana ngori o ḓala, o ḓisesa CD nzhi mara hu si no tou uri yo ḓiswa ya sokou laṱiwa. Ya, kha dzi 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 radio khulwane u shuma na tshelede. Tshelede. Ya shuma tshelede. Zwino ndi so. Eish. Nda zwi vhuisa ndi so. Ai. O u shuma, u ni tea u vha no isa yone tshelede nga nṱha. Ah, zwi a konḓa, i tou phusha track. Zwi a konḓa. So mara uri na yaṋu i lile hafhaḽa kha Phalaphala. Ah, Was dzi manager it- dza zwino dzi khou posela. A zwi a zwi Ah, konadzei. ya sokou ita nga mahala. Ah, no sela nga mahala, zwi a konḓa. So do you think Vhathu vha that's khou why vhaimbi vhanzhi vha tshi vha vha khou gungula they are not getting airplay on Phalaphala FM? Connection, okay. Connection is nayo zwi a zwi a dina nyana. Nga si to phalela. So mara do you think uri dzi major artists nadzo dzi khou ṱangana nazwo? Ya, vha Kha na- dzi label, vha kha- ṱangana nazwo. vha re- vha- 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 vha musi vha khou isa kha zwo no nga vho YFM, dzo dzi re big that side. Do you think uri vha ṱangana ra ḓa ri tshi vha pfa? Okay. Zwino ri sa khou vha pfa. Mara inda ndi tshi ni pfesa, zwi amba zwo ri vhaṅwe no badelesa plan. Pusha. Like every day, bro. O pusha brand ri. Mara ni a tendelana na nṋe uri luimbo vha songo lila is the biggest song. Ya, ndi a zwi pfa na musi ri ḓo lu perform. Yeah, uri uri luimbo vha na mushumo muhulwane mamunna. Ngwana, nṋe khotsi anga ulia luimbo vha nga lu thetshelesa, vha lu lidzela miyavho kana Dzi nga dzi kha ḓi ḓoḓa, Yeah. zwi to vhori menina. Quality. Yeah, quality ma king quality ndi tshithu tsha ndeme kha kha industry. A tou ri kha tshiṅwe na tshiṅwe. Quality, hu sina quality, hu vha hu sina mvelaphanḓa, you know. So nṋe ndi ṱhonifha quality ngori na nṋe ndi quality. Yeah. Dzi nyimbo dzo no nga vha songo lila dzi kha ḓi ḓoḓa, tou vhori a dzi khou ḓa ngori a thi khou wana quality. Thi khou wana quality mara Zwi amba zwa quality ya vha hone dzi ḓo. Ya, dzi ḓo ḓa, dzi kha ḓo ḓa dzi nyimbo dza baya. Okay. Okay. So let me move on to the next question. Eh? If ini na tshi nga change the hip hop industry, na tshi nga ṱoḓa i tshi tshintshea bisani. Khamba thi zwino ngo zwa uri yani, u tamba u pfi na maanḓa o i change. Nga nḓila ine ya vha nga nḓila ine ine na khou ṱoḓa u i vhona ngayo, i ngayo heyo industry. Na tshi nga ya vhona i yani. Nṋe industry nda ḓo lula uri ri so ri tshi khou tshila roṱhe ra vha unite. Sa mathanga America na mini. Ra lula uri mini ri bvise muzika une wa vha na mini na quality. Ngwana ndi zwone zwine zwa nga ita uri hip hop ya fhano Venḓa i ṱhonifhiwe nga vhathu vha Joburg na ngei, ngori havhaḽa vhathu vha ngei a vha ri ṱhonifhi. Vha tshi bva muzika washu vha pfha uri hai, hafha ri kha ḓi ita zwo tamba, ri rekhode nga dzi international beats na mini na mini. Ngwana ndi zwone zwithu zwine ndi pfha uri hezwi zwithu ra ra tou zwi roṱhe ra tou ro farana ra vha nga nthihi. Zwi nga ita uri muzika wa Venḓa u vhe big too much. Lune hezwo zwithu zwi kho ḓi shotha lune ndi pfha uri eish ndi ndoṱhe mamana. So vhathu avho Ndi ndoṱhe ṅwana ndi ndoṱhe lune vhathu vha mbilu dzo no nga dzanga vho ngo ḓala Yeah. hip hop zwino eish zwi a mbora lune a ri khou understand u fana fhethu. So muṅwe na muṅwe a wana zwawe. Zwino uri u tshintshe muzika wa fhano ndi pfha uri zwi ḓo lenga. Ya, zwi ḓo lenga too much. And na vhathu vhane vha vha na dzi quality hanevho a zwi a fana vha na vhutshilo. Muṅwe a vha ṱoḓi uri ri tonga ri ya somewhere. A ri khou wana uri ri a muzika u tou badeliwa upfhi ni bvise zwithu zwa hana mini, a ri a tshelede ri vha ri nadzo mara ri pfha uri ni tou bvisa na vhona uri i ḓo ni i ḓo vhuya na, ngori tshiṅwe tshifhinga na wana uri ri khou sokou riska na uri Venḓa eish shango ndi ḽavhuḓi mara vhathu vha ri khou tshila khaḽo hai man. A si wavhuḓi. Kuhumbulele zwi thoma nga kuhumbulele. Zwino muzika wa Venḓa uri ri tshintshe ndi pfha uri zwi ḓo dzhia tshifhinga tshilapfhu. So your answer is unity. Like vhathu vha united. Unity ndi yone the best bro. A huna tshiṅwe tshithu a huna mamna zwi fana na yani. Ni songo farana u nga si ḓifhe na musi ni khou sokou ḽa dzi ṋama every day kana ṅwana u nga si ḓifhe. So unity. Okay. Unity. Okay. So A i funiho unity. So I feel like zwine na khou amba zwi nga shuma, but arali vhathu vha swika kha point ine vha sa zwi ite, zwi amba zwori industry i ḓo dzula yo ralo u swikela, cause no ḓi emphasize ngei murahu uri vhathu vha u konḓa uri vha vhe tshithu tshithihi ngazwo vha shumisana kha industry ya ya hip hop. Mara ngoho vha i ḓivha. Ngoho ya ḓivhiwa upfhi ra ita so zwi nga vha so. Zwo thoma zwo ro thoma ro farana ngori ri nga vha ro farana so ri tshi ri khou thoma so. Mara ha thoma u vha na na tshi na tshilwelwa tshine tsha khou ṱoḓiwa. Ndi hone hune ra thoma u fhambana ngori tshelede ndi tshelede. Vha thoma mbo ḓi thoma u vhona nḓila ya tshelede ra thoma u ita mini? Separate. Thoma u separate uri a ri tsha farana ri tshi vha kha nḓila nthihi. That's when tshone uri zwi tonga ri zwithu zwone zwi khou tshimbila slow, ende zwithu zwi ḓo tshimbila slow ngori ri so fhethu thihi a huna uri ri zwithu zwi zwi tshimbile nga nḓila ine riṋe ra khou ṱoḓa. Ni nga vhona khamusi like ri khou nga ri khou tshimbila vha khou ḓi zama na vhathu vhane vha vha na dzi tshelede uri mini Na ri sepa. Ya ri khombo uri na vhathu vhane vha vha na dzi tshelede vha khou ḓi zama uri vha ite khamusi dzi award kana mini uri muzika wa venḓa u ḓi nga wa nṋe mara Muhwalo. Nṋe mara the way nda khou vhona ngayo ndi vhona unga khamusi like a thu A thu wina. A ri khou wina. Ah man, I understand. I hope ri no zwi pfa afho nnḓa uri ish zwi hectic. A ri khou wina. I think it's all nice out there, man. It's hectic. So let me just move on to the last question, eh? But before I ask you this question, una zwine na khou ṱoḓa u pfukisa kha vhathu? You want any, like, is there anything you want people to know? Ya nṋe ndi nga ri kha dzi newcomer ivhani focus. Songo laṱa tshiṱepe, songo tenda u fhedzwa favor, you know, muthu a fhedzwa favor wa xela. Favor ni ya namba dza maklapisi favor, you know. Riṋe ri ngori ri na experience ya hezwo zwithu tsho ri favor i ṱanganedzeni mara i songo ni doma. Na ya ni doma ndi hone na ḓo xela, na wana uri hezwi havhaḽa vhathu vha si tsheho kha ini ndi hone hune ni ḓo vhesa na dzi stress na stress, na wana uri na ḓo panga kha zwithu zwine a zwo ngo tea uri ni ini ni zwi ite nga tshetsho tshifhinga. Na ni khou ita drugs kana mini na mini ṅwana ngori no fhedzwa favor, vhathu vha tshi ni fhedza favor ni a xela, you know. So a ri vhe watch out ri songo laṱa focus. You know. Yeah man, so what can we expect from Manana One, and ri vhathu vha nga ni tevhela gai kha social media? Ni tshi ṱoḓa Manana One nga mu tevhela kha Facebook, ni a setsha uri Manana Kanana, ni a ngwana kha Instagram, na setsha uri Manana Moonchild Jupiter, ni a muwana. Yeah. Yeah, so let me move on to the next question, man. Sorry, do you think the economy ya hip hop, specifically because you're a rapper, right? Do you think uri khou kana is it stagnant kana huna change na khou vhona ubva tshena dzhena kha gaming? Nṋe ndi vhona unga a i khou aluwa, a i khou aluwa nga ndavha ya uri a huna unity fhethu. Vhathu a vho ngo farana. A ri ngo farana. Muṅwe wa vhona tshibuli u nyago ḽa yeṱhe. So zwithu zwa so dzhia vha dzheneleli kha zwa so, vha ḓi sendedza kule kha zwithu zwine vhathu vha ita vha vha khou ita vhutseḓa kana mini ṅwana. That's tshone uri a ri khou ya fhethu, ende vhathu vha vhona unga khamusi ri khou ya fhethu. Hai, hu khou zwithu zwine zwi khou ya fhethu ndi dzina. Dzina ḽi khou ya fhethu mara a ri khou wana mini? A ri khou wana tshithu. A ri khou wana tshithu making lune na soko pfa nga khamusi ni artist hafho nnḓa lune na soko pfa khamusi like ni khou wana 5000 ni khou pfa nga ndi tshelede, a si tshelede making kha muzika. A si tshelede hezwo zwithu lune ndi pfa uri ri khou ḓivha na shortage nyana lune eish. So ine ni khou ni opinion ya ndi uri a i khou ya fhethu. Ndi zwa zwine na khou amba zwone, a i khou ya fhethu. Ah, industry ya muzika ya wa Venḓa ri khou move sa tshibode. A i khou move. A u tonga ngoho ri khou move slow blind lune. Eish. Ri khou move slow. Too much. So a i khou ya fhethu. Too much. Na ngori na muvhuso wa hanefha Vhembe Ṱhohoyanḓou a u tou support muzika. A u sali tshelede iho. I hone mara vha khou vhona uri vha nga si support zwithu zwine riṋe vhaṋe vhazwo A ri khou zwi sapota uri zwi ye somewhere ngono tshelede i vhe i hone mara So muvhuso vhaimbi nga sina vha tshelede yo tambisa. Vhaimbi a vha khou fhiwa tshelede, is that what you saying? A vha khou fhiwa. Kha ri tshi pfhi vha khou fhiwa tshelede ndi musi ri tshi ḓo vhona khamusi like ri na dzigoloi ri si- hu si nṋe khamusi ndi khou tou shuma nda renga nga ya muzika nda ḓovha ndi na nnḓu ndi na mini mara a no a ri na dzi nnḓu ndi dzula mahayani ya ndi zwo ri afha hone khou iwa hone ri khou no man. It's funny cause like Ratsha naye o sumbedzisa uri a i khou ya fhethu. Zwi amba zwa uri hu na vhathu vhavhili already vho no amba uri a i khou ya fhethu. Zwi means uri zwi a vhukuma a i khou ya fhethu muthu. Ya naye khou ḓi zwi vhona ngori u khazwo thi. Ngoma ngoho ri khou vhuya ra Okay. ra move sharp. Nah, that's cool, man. Let me just move on to the next one real quick. So, in areas there was already okay, we never self you maybe. And then I know that you have children. I don't know how many, but I'm gonna put you on the spot, man. You know, there was an artist, marepele amu kana delivery amu kana as a character man no one. Do you think we're over chena ba a father zoni change kana zo shape career and even the different? Yeah, so Kana ni tshe wono ḽa manana, you still saying the same words on a song? Nah, ndo change. No change, no change sana. Zwine nda amba. Yeah, na zwine nda ambarisa zwone. Zwino change. That's fun. Yeah, ndi tshifhinga tsha kale ra tshi vha ro ḓisela na marukhu, ro si ita mini, you know, zwino ri khou funela zwithu a si tsha ṱoḓea kha tshifhinga tsha zwino. Zwi nga dina ne. Yeah, to ṱhonifha vhana man. Ṱhonifhe vhana. Imagine. A ri ṱhonifhe vhana. A khou- WhatsApp ndi pfha uri Yeah, WhatsApp, zwini- WhatsApp, WhatsApp. Uri a khou fana, but- Dza WhatsApp. Dza WhatsApp ri khazwo. Yeah. Yeah, WhatsApp. Ndi wana hanefho fhethu huvhili, ndi pfha uri hanefho sharp. Hanefho sharp. Yeah. So what about the bookings? Don't you wanna live? Numbers? Bookings nṋe ne, vhathu vha nṋe ndi a vha nṱoḓa uri Yeah. ndi pfha uri nṋe ndi vha vhudza uri a thi ndi off. Ndi si off. Ngori ndi vha ndi khou vhona uri hafha fhethu a huna way forward. A huna tshelede. Ngongona. Yeah. Lune ndi pfha uri thi tsha nyago u tambisa tshifhinga tshanga. So ni khou ri a ni tsha performa? Na kha tshiṅwe tsha zwino ndi tshe ndo ima. Okay. A vha zwi ḓivhi na ndi a zwi vhona afho ndo ṅwalwa kha dzi poster. Ni songo amba na nṋe ndi pfha uri no ngori muzika wa fhano Venḓa ngo a ngo register na mini ngongona. Yeah. Mara ndi a fit uri ndi ni suwe ngori ni vha ni khou shumisa nṋe ngongona. Na nṋe uri ndi heḽi dzina ḽanga ndo tou ḽi shumela uri ḽi ḓivhiwe vhathu na mini. A zwi ngo vha simple. Na nṋe ndo spenda tshelede uri zwithu zwi vhe sharp ngongona. Mara ni tshi vho ḓo ṅwala kha dzi poster dza vhuye ni songo amba na nṋe ndi pfha uri ni vha ni khou nkhakhela too much. Zwi litsheni ni khou tou nndela. Amba na nṋe kha ri ni khou nṱoḓa. Thi dada, you know. Ambani. Ambani. Ai, vele. A huna mungana kha business. Business muzika mama. A huna mungana. A huna mpintshi. Kha da. business. Kha ri ndi khou ni ṱoḓa ndi khou tou nipha tshelede. Sure, sure. Ngongona. Sure. Yeah, ndi khou tou nipha zaka master. Sure. Star na na musi ni pitshana na musi nda nipha 5. Sure. At least. Sure. Ngongona. Sure. Mara nda soko ṅwala star kha kha Sure, poster. sure. A thi ngo amba naye ndi ni khou tea u ḓa. Hu songo amba na ini. Yeah. Ndi pfha uri a ri ṱhonifhane maka a ri khou wana uri ro ḓowelana Yeah. mini mara vhathu a ri ṱhonifhane afho nnḓa. Yeah, man. A ri ṱhonifhane. Azokupfala. Yeah, thanks. For so ka this was the second episode. So ka episode ya vhuraru ri ḓo vha ri na iṅwe guest ine ndi Wukid. So ḓo vha ri naye. So just keep subscribing and don't forget to hit the like button. Uri ni dzule ni updated nga dzi interviews dzine ra ri khou uploada. But hey, thanks for coming though. It was not easy. Yeah, ma, ende tshiṅwe tshithu tsho fhedzisela, tsho Yeah. fhedzisela thi. Vhathu nene na vha afho nnḓa, Yeah. ni songo themba muthu o tshayaho. Yeah, muthu o tshayaho ndi ṅwana wa khulu. Character ya vhukuma ya muthu uri hoyu o to rali. Ni vhona musi o fara tshelede. Wa ngwana. Uri muthu o tshaya ni mu vhona nga mini? Muthu o tshayaho. Yeah. Ni a vhona na khombo uri like na character ni a i vhona khombo uri wa ḓiṱukufhadza. Na ri ita mini wa ita. Sure. Na vhona nga khamusi ḽo oḽa muthu o to ralo. Mara a i fara tshelede. Khamusi o no vha sharp. Ni a kona u zwi vhona uri hai mama. Star tshi star kha tsha hone he matsini. Sure. Wa tonga. Sure. Ṅwana. Eh and na vhe dzi artist dzine na ko duma nga lucky. Na u thoma u soko ri tongela vhathu na mini ah. Muthu o duma nga lucky wa tonga mama. Ṅwana muthu o duma nga lucky. No duma zwina ndo zwo muthu to shuma na vhathu vhane vha soko mangala ko duma. Muthu o soko mangala o duma wa tonga too much. Eh Nga maanḓa. Ya thi a ḓivha nga vhathu. Sure. Mara i tongi. Sure. Ṅwana. A i tongi zwi amba uri wa ḓi ḓivha uri film yawe yo ḓa nga nḓila ine i sharp. Mafhungo ndi manzhi you know. A ri tsho tonga. Ri songo a fareledza. A vhudziwa. A ri tsho tonga. Ri tsho tonga. Unity. Alright. Yeah, man. Yeah man, that's a wrap guys. Thanks for watching. Ni songo hangwa subscribe and go namba. Don't forget to subscribe to the Starch South Africa YouTube channel and MC Films on YouTube. So until next time, thanks man. Hey, it wasn't easy getting you here, man. Yeah, man. All right. Shomre. Yeah man. Yeah man. Eh, una vhathu ape, una vhathu apa behind the scene. Oh, Aliwa. Behind the scene. Oh. Eh bana do do ya vhonga iphanḓa vhathu vha ri behind the scene vha ni Hayi, vhona. man. Ape i khou ḓo ya kha YouTube try. Do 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 lumelisa manana ke ka. Eh? Vhathu vha ri mini? Eh. Ari. Vhathu vhanzhi mamona. Eh. Mara ndo wa ku funa ina yethu. Eh, that's zwo ndo wiza. Fast. This wasn't. Kha dzi show a vha mbidzi mara tshitshai ndo vhesa man nṋe tshavho tshibai kale ndi khou push nda na guy tshisevengadzo ndi ḽa fresh ne i mulegane thusibasa ndi khou phanda ndi sa rasi ndi mbagasi ya bagasi mulegane gambani I swear mulegane gambani I swear man nṋe tshavho tshibai kale ndi khou push nda na guy tshisevengadzo ndi ḽa fresh ne i mulegane thusibasa ndi khou phanda ndi sa rasi ndi mbagasi ya bagasi mulegane gambani I swear mulegane gambani I swear. Just